waswele kudrayiva kwesinye isithuthi. Kusenjalo sajonge leyo kwakwenye izindlela ezi-around i-Stags Room neKomani sanengozi ethe yasuba imiphefumulo emithathu. Ingozi leyo ibingalindelekanga ibefanelanga bayenzekile. Nakwezinye ke especially phaka kula mhlaba se-BCM Buffalo City Amathole sesanepedestrians ezimbini ezithe zatshayiswa apho zihamba zabetha i-hit and run. Kusithe kusenjalo sajonge leyo kwakho ingozi ethe yehla especially phaka kula mhlaba seGcwaba kutshayiswe khona ipedestrian. Into exela into yoba ngaba zathe egqolo kwenzeka ingozi kubantu bakuthi especially xa iintsuku zokuthiwa kuphela inyanga. Besikhuza ke nenani labantu ababanjiweyo beqhuba bephantsi kwempembelelo ke ezophelile lomsele. Ingaba ke mhlambi ke inika ixhala yonke la meko? Iyaxhalabisa bhutam because iyabonakala uba abantu bakuthi ebona eyona nto iye ibaluleke kuzonwabisa behamba ngezithuthi bangayazi into yoba ngaba funeka bezinike uxanduva loba ngaba xa behamba ngezithuthi mababe abekho phantsi kwempembelelo zotywala. Loo nto leyo ithetha ukuthi ukhuseleko lwabo abalijonganga, bengajonganga nolukhuseleko lwabanye abantu abasebenzisa indlela babe bengekho phantsi kwempembelelo zotywala. Iphinde ke bhutam naba bahamba ngenyawo nabo ufumanise babanenxaxheba bayithatha ufumanise amaxesha amaninzi ngala maxesha befana uba umntu uhamba ngenyawo uhamba ngenyawo eyaphantsi kwempembelelo zotywala esawukhangela okunye utywala kwenye indawo. Sithi wonke umuntu osebenzisa indlela makazinike uxanduva loba ngaba kufuneka ekhuseleke yena uphinde kukhuseleke nalo uqhuba isithuthi. Bekugqibeleni uendapha luqhuba isithuthi eqhuba atshayise wena uhamba ngenyawo ube uphantsi kwempembelelo zotywala okanye ubengaselanga. Iendaphe loo nto le yenza ibeke ibala nakulona uqhubileyo because ubonakala ityala longakhathali lizobe livulelwa yena. Ifamily eziliqela seziqalisile ke uthatha i-long distance batravelisha balanda abantwana esikolweni abanye bavalile emisebenzini. Zithini tips onozinika kwi-families ezizawuhamba i-long distance apha kuDisemba? Cinga ke sibethwa yi-network umphulaphuli sizame nje kulinda kancinci mhlawumbe ke angaphinda abuye Mr Bandile phaa ke sikhangela angacebisa athini kwii-families eziza kube ke zithatha ke uhambo olude apha kwinyanga kaDisemba mphulaphuli, noba mhlawumbi kungenxa ke yemisebenzi yeefemeli, into ezifana nemitshato nemigidi okanye belanda abantwana abanye ke bebuyela emsebenzini. Inintsi nje into mhlawumbi sekhaya kodwa ke sawunikela kuMr Bandile sive into yoba uyakwazi ukubacebisa kusini na abantu abazawuthatha ke uhambo olude kulo Disemba. Ukhona Mr Mlombeni? Okay, technology network zizinto ke eziyathanda ke usoloko ke ziphazamisa mphulaphuli, kodwa ke ukuba ke siyancama kweli icala sanyanzeleka ke simfonele ngomnxeba, nalapho ke sawuthi ke sive into yoba siphethe ke sincedakala ngoluphina ke uhlobo mphulaphuli sekhaya. Ibaluleke kakhulu ke incoko yethu kuba ke siqala ke inyanga ephithizelayo, inyanga kaxakeka, nalapho ke ndicinga ke abaphulaphuli ke bayayazi uba ke kweli ixesha ke simane sikhuza iingozi ezenzekayo. Sikwiphulo ke loba nathi sincedise into kokuba ke zingehli ezi ngozi phaa ke ezindleleni khona ukuze ke sizame ke phofu ke ukusindisa imiphefumlo eliqela. Ndithi mandikubambe kule kona mkhulu wasikuva kakuhle, ububambile umbuzo wam? Mr Mlombeni? Ndiyakuva ngoku, uyandiva ngoku? Yes, sikuva kakuhle. Besicela ke ucebise ke iifemeli ezizawuthatha i-long distance apha kuDisemba. Into esinoyicebisa wena Absa, sawuqaphela uba ngeli xesha langoku likaDisemba lixesha loba ngaba kusiyiwa kwiziyunguma. Kukho abazawubuya ke besuka koomantshona koloni, especially nakoGauteng, nakoNorthern Cape, nakoNorth West. Siyacela ke abantu bakhona baqale baqiniseke uba bayakhutazana nabo bantu bazobe besebenzisa indlela bexhaphake kwiindlela zethu, especially ngeli xesha likaxakeka. Sibanika ke uba ngaba mabaqinisekise uba izithuthi uba uyabona ukhuseleko lwesithuthi ozokhwela kuso uba ngaba luhlanga, siyacela mntakuthi noko kho kucela into yoba ngaba ukungabuyi ukulunqumamisa uhambo lwakho. Sazi into yoba ngaba okona kubalulekile ukuthi xa ubuye ngendlela ekhuselekileyo nekwenza ukuzazi uba uzawufika ekhaya kwangexesha. Singawakhuthazi ke bhutam amaxesha uhambe ebusuku kwabantu bakuthi because bathi xa becupha la maxesha uhambe ebusuku ibe ngawo la abenza bayendaphe begaxeleke ezingozini kwizinto kwingozi ebefana uba amaxesha ebefana uba basuke ngawo kwangexesha for uqinisekisa into yoba ngaba bafika kwangexesha emakhaya babe besefresh bengakhange bozela, because ukozela kudaliwe ngalo lonke ixesha behamba kwindlela zethu. Sicela ke bayazi uba indalo abanokwazi uyitshintsha futhi abanoyincedisa nangezipini ezisele kuthiwa ziyancedisa. Kodwa into esinoyikhuthaza kubo abantu bakhulu bazinike uxanduva loba bayakhuthaza abazobe besendleleni bebakhulu bahlale kuthotyelwa umthetho ngalo lonke ixesha. Naxa kuyiwa kwimicimbi ke bhuti wam siba nexesha elibi kakhulu ofumaniseka uba xa kuyiwa kwimicimbi nakwimigidi nakwimitshato
kuthathwa izithuthi ezi-unroadworthy zi-overloadiwe zibe zizohamba kwiindawo ezisemagedukeni kwindlela ezingekho ntle, baendaphe noodrayiva aba babe benxilile. Endaphe loo nto isinyusela amanani. Siyacela ke kubantu bakuthi abazobe bephantsi kwezo meko zinjalo babaqina uba bazinike uxanduva loba isithuthi elizosetyenziswa sisithuthi esemgangathweni nesiphilileyo. Kokugqibela nje mkhulu wakha sikrobisele nje nge-festive season campaigns sisekhona sukuva kakuhle festive season campaigns khasikrobisele nje seniphehlelele ii-campaigns apha for i-festive season. Izawuphehlelelwa bhutami ikhampeyini yethu especially kulo mhlaba waseKomani, especially kulo mhlaba waseChris Hani phaa ku-N6. Kodwa ke izawube iqhutywa phaa ngoLwesine, izawube iqhutywa emisi wethu wephondo kuba uNational seli-already yena eliphehlelele lakhe likaNational. Siye silandele emveni kwakhe. Kuzawuthi sekunjalo ke kulandele noomasipala baqhubeleke nabo babe belontsha sele iprovince le ilontshile. Ndizama ukuthi ke amaqhinga wokuqhubisana neengozi awekho nje kuphela awekho nje kuphela kwi-Department of Transport eziphondo, akhona nakumasebe la awelokali la asebenzayo njengathi na. Alright. Nkosi kakhulu ke mkhulu, siyabulela ngexesha lakho. Sesileqa phaa kwiindaba zentsimbi yesihlanu. Sathi qolo ke umane ke sithetha ke nabaphulaphuli apha kule nyanga. Akho ngxaki bhuti wam, sohlala sikhona, se-available. Right. Nkosi kakhulu, umphulaphuli nguye ke uMr Bandile.